Böyle bir evde mi yaşıyorsun? Bu aralar işler pek yolunda değil. Yeni senaryo sapamadım da. Ve her şeye rağmen yazmaya devam ediyorsun. Bazı insanlar bir evin içinde yaşar. Ben cümlelerin içinde yaşıyorum. Harflerin arasına saklanmazsam kim olduğumu hatırlayamam. İşte bu. Sen hala bunu yapabiliyorsun. Cümlelerin hala yumruk gibi. Kimin umurunda? Artık kimse okumuyor ki. Saçmalama. Bu cümleleri başka kim yazabilir? Sen benim tanıdığım en yetenekli kalemsin. Bak. Bir arkadaşım var. Yeşilçam'da filmlere para koyan birini tanıyor. Prodüktör değil, sermaye ortağı. Adamın parası var, sinema işine yatırım yapmayı seviyor. Belki. Bilmem. Kimse istemezken o neden benimle çalışmak istesin ki? Çünkü kimse neyi kaçırdığının farkında değil. Sen bir kere istediğin filmi yapabilirsen herkesin gözü açılır. O sana sırtını dönen prodüktörlerin hepsi kapında sıraya girer. Gerçekten olur mu dersin? Olacak tabii. Göreceksin. Bu Yeşilçam'ın gördüğü en iyi geri dönüş hikayesi olacak.